Halo mom semua. Kali ini saya akan bagikan cara paling ampuh atasi batuk pada anak secara alami menurut Dr. Zaidul Akbar. Untuk membuat obat batuk alami untuk anak, kita cukup memanfaatkan bahan-bahan sederhana yang tersedia di dapur rumah. Bahan-bahannya adalah jahe, jeruk nipis, madu, dan juga air matang. Jahe dapat memberikan sensasi hangat sehingga memberi efek melegakan pada tenggorokan yang terasa kering dan otot-otot leher yang menegang akibat batuk kering. Jeruk nipis memiliki kandungan senyawa yang meningkatkan sistem kekebalan tubuh dalam melawan sakit dan radikal bebas di dalam tubuh. Kandungan antimikroba dalam madu membantu melawan virus penyebab flu. Rasa manis dari madu membantu produksi saliva yang bisa mengencerkan lendir sehingga mudah dikeluarkan. Nah, bahan-bahannya sesederhana itu loh teman-teman. Cara membuatnya yaitu pertama, kita iris jahe, kemudian masukkan jahe ke dalam gelas. Nah, cukup segini aja ya. Kemudian, kita masukkan perasan jeruk nipis ke dalam gelas. Kita masukkan secukupnya saja ya. Jangan lupa dibuang bijinya dulu ya. Kemudian kita masukkan air panas ke dalam gelas. Nah, yang terakhir kita masukkan madu secukupnya ya. Nah, karena ini buat anak-anak, saya tambahin madunya agak banyak supaya tidak terasa asam bagi mereka. Jangan lupa diaduk-aduk ya. Nah, jadi deh minuman alami untuk meredakan batuk dan flu secara alami, ramuan dari Dr. Zaidul Akbar. Minuman ini sangat aman dikonsumsi oleh anak-anak. Minuman ini sangat baik dikonsumsi 2 kali sehari. Nah, teman-teman, semoga video ini bermanfaat ya. Terima kasih sudah menonton.